Bonjour et bienvenue dans les brèves du matin de Maurice Info de ce 2 janvier 2026. Le Premier ministre s'est adressé aux Mauriciens sur la télévision nationale pendant plus de 22 minutes le 1 janvier 2026. Pour le chef du gouvernement, 2026 doit être l'année de l'économie et il a détaillé ses priorités ainsi que les changements dans la sécurité routière, le combat contre le crime et la corruption, le judiciaire et les lois à venir au Parlement. Pou nou kone kot nou kapav ale, nou bizin kone kot nou sorti. Nou bizin fer enn netwayaz avan nou poz nouvo fondasion. Rekonstrir enn pei apre 10 an de koripsion, 10 an de dilapidasion, 10 an de represion, li pa enn tas fasil. Pa kapav fer sa dan enn zour ou dan enn an. Li dimann pasians, li dimann sakrifis, li dimann solidarite. Riptir, li pa ariv enn kou, li enn prosesis, sirtou kan ena rezistans e parfwa sabotaz. Me travay la inn koumanse. Zordi nou pe netwaye e seme pou ki lapopilasion kapav rekolte demin. Pandan 10 an, nou pei ti pe al dan sime simitier. Me erezman, avek ou plim dan ou lame, ou finn swazir sime lalimier. Nou finn deza trouv bann premie rezilta. Dan sertin ka, li pa ankor vizib, me li pe fer. Mo premie satisfaksion, se trouv bann Morisien santi zot lib. Anfin, ou pe kapav respire. Autre message a été celui de Roshi Bhadain qui a identifié trois piliers essentiels nécessitant une intervention immédiate, économie, pension et la drogue. 2025 inn termine, me osi enn kar de siek, ant 2000 a 2025, 25 an inn fini. La, 2026, nou pe koumans enn nouvo kar de siek ki pran depi azordi, 2026 koumanse, ziska 2050. E se larezon ki fer nou bizin enn nouvo vizion. Se larezon ki fer nou bizin enn nouvo fason de fer lesoz e enn nouvo fason pou sanz enn sistem dan nou pei. Se sa lideolozi, le bi di Reform Party. Mes chers compatriotes, nou kone kan sa 25 an la inn fini, ki pandan tou sa lepok la, nou pei, nou lekonomi pa'nn grandi kouma li bizin grandi. Nou'nn res lor enn krwasans ekonomik de mwin de 4%. Nou pa'nn kapav sirpas sa baryer sikolozik de 4% la, ki vedir ki nou lekonomi pe roul lor veyez. Bann sekter lekonomi ogmante tigit par tigit sak lane, me pa finn ena enn nouvo devlopman, pa finn ena enn nouvo vizion, pa finn ena enn nouvo fason fer, ki zordi nou kapav dir ki Moris pe fer bann nouvo zafer, dan enn fason kot bann zenn pe benefisie, kot dimoun pe gagn lanplwa, e kot nou pei pe progrese, e sirtou laklas mwayenn ki pe fer bann avanse, ki pe fer progre. Le premier bébé de 2026 a vu le jour à minuit 25, fils de Saranga, 29 ans, vivant à Quartier Militaire. Il fait partie des six bébés, trois filles et trois garçons, qui sont nés dans les cinq hôpitaux régionaux dans les 12 premières heures de 2026. Fait divers : un homme est soupçonné d'avoir tué son épouse, âgée de 33 ans, à la suite d'une dispute familiale à Batimarais, pendant la soirée du 31 décembre 2025. Il a été arrêté par la police de Rivière des Anguilles. Autre affaire, la fuite de Jolan Cédric Henriette, 22 ans, domicilié à Ti Rodrigues, résidence La Cure, a pris fin le mercredi 31 décembre 2025 à la suite d'une opération de la police d'investigation du Nord. Triste nouvelle venant de Quartier Militaire avec le décès d'une femme de 62 lors d'une collision entre deux voitures sur le bypass du village. Accident qui a fait aussi six blessés. La police a ouvert une enquête. À l'international, un incendie dévastateur dans un bar de la ville de Crans-Montana a fait une quarantaine de morts et d'une centaine de blessés lors d'un réveillon. Le chef de la police cantonale a indiqué que le travail d'identification des victimes a commencé et devrait durer plusieurs jours en raison de l'ampleur de la catastrophe. Musique : 2026 sera riche en termes de sorties d'albums de Madonna, Gorillaz, Robbie Williams et Mika entre autres. Météo : une faible dorsale de haute pression influence le temps. À 4 heures, la tempête tropicale modérée Grande se trouvait à 1170 kilomètres dans le nord-est de Maurice. Elle se dirige vers l'ouest à une vitesse réduite de 6 kilomètres par heure. Elle va affecter le temps à Saint-Brandon du 4 au 5 janvier 2025 avec des pluies orageuses. Pour la petite histoire, en 1953, l'Union soviétique lance le satellite Luna 1 et en 1997, Miguel Indurain annonce sa retraite comme cycliste professionnel. Merci pour votre attention. Bon 2 janvier 2026, retrouvez vos informations sur mauriceinfo.mu.